Noj qab nyob zoo na tsoom phooj ywg saib sawv daws. Hnub no kuj yog xws li zoo siab thiab tau los ntsib nej sawv daws yom, kuv yuav coj nej peb mus saib, coj cov kwv yau peb mus tua ntses na tsoom phooj ywg saib sawv daws. Dej loj nyob puag nram qab tsuas, puag tim qab tsuas tim hauv na. Cov kwv yau lawv twb ua ntej tag nrho lawm, tshuav kuv lawv qab puag nram laj roob nrad na tsoom phooj ywg saib. Lub caij no mas kho siab tshaj plaws. Twb ua ntej puag nram no lawm. Deb tshaj plaws li lauj. Lawv teb twb laij teb pob kws nplawg ntias no na tsoom phooj ywg saib na. Peb raws lub laj roob no puag nram no ces peb mam li nqis raws lub laj roob sab xis no rau puag hauv hav zoov loj hauv no na. Puag hauv no na, dej nyob tob tob puag hauv kawg nkaus na tsoom phooj ywg saib na. Toj roob hauv pes mas yuav kho siab tiag tiag lub caij no. No yog lub 3 hlis lawm na tsoom phooj ywg saib na. Tej no do dus no nej pom ne li teb pob kws peb cov kwv tij Hmoob nyob puag tim zos Roob Xyooj Daj no luaj teb pob kws xwb na ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws na. Tag nrho pheev tej no los mus los yeej yog teb pob kws tag nrho, ntawm kuv hauv ntej no los yeej yog tag nrho na. Ub, kho siab tag siab nrho, tej teb no muab hlawv tag. Pawg lug no na, nqis nej hauv ntag lauj. Maj mam na me tub na. Naj ev nwg. Peb yuav nqis no puag hauv qab teb puag hauv cov xyoob puag no na, ces kev pais hauv no rau puag hauv hav dej lawm. Hav dej nyob puag hauv cov hav zoov kawg hauv no na. Ev nwg mas. Ub yus. Ev. Mam ntog pob ntoo chob pob tw. Hav ntoo loj tiag tiag tsoom phooj ywg saib na. Nyob deb thaij no mas cov ntoo no luaj li thoob khub dub, cov thoob khub rau dej dub na. Kev phem phem kawg nkaus na. Kev pob tsuas tob tob no xwb na. Coj nej peb mus yos ua si, tua nas tua noog thiab pais yos hav dej na tsoom phooj ywg saib na. Tej pheem pob tsuas no kuj yog loj kawg nkaus thiab tob kawg nkaus. Kev pais no puag hauv lawm. Nqis hauv no puag hauv lawm, maj mam na nej na. Kuv yau thiab kuv tus tub ua ntej hauv. Tus tub mas raws kev tas siab nrho thiab. Muaj 5 xyoos xwb mas raws kev tas tas li. Tej no kev phem no los nws yeej lawm nws li. Tsis pub tuaj los yeej tuaj li na. Yog mas keej tiag tiag no. Tej no ces qab zej qab tsuas no xwb na. Maj mam tos kuv thiab na. Nyob hauv no tos kuv na. Peb tus ntoo no kuj loj tas siab nrho lawm tsoom phooj ywg saib na. Peb cov hav ntoo nyob rau sab Moos Pha no na. Loj tiag tiag na tus no na. Nciaj tiag tiag puag saum ub los tab sis kuv nyuam qhuav tsom me aiv ntawm no los xwb na. Nciaj tshaj plaws li na. Loj tiag tiag. Hav ntoo loj mas loj tiag tiag lawm. Tsoom phooj ywg sawv daws na, nti tus yuag na, tus yuag tuaj ntawm no, tuaj ob lwm tab sis kuv tsis laib tua na. Kuv tseem rov qab tso quaj quaj na, ob tug quaj quaj sab tom ntej tod na. Nws tuaj hauv cov hav tooj no na, tuaj rau qhov kab kab tom no, tsis muaj leej twg rau koob rau kuv na, tab sis kuv caws koob na tsoom phooj ywg na, nej sib caug saib na. poob na tsoom phooj ywg na, coj nej mus khaws na. Tsis nco qab taw koob es kuv xav khwb nkaus na. Nyob sab tom no na, teb tua deb tsawv na, ob tug los ua ke na. Teb rau sab tom no na, tuaj saum no na. No ne, no ne, tus no xwb tiag, loj liab ploog no xwb tiag. Ne, teb ko taw qhov no na. Kuv rab phom kuv nyem ob peb teg ob peb teg ob peb teg tsis nrov li. Tsaws saum no na, tsaws saum tus lag nqaj saum no, tus tauj saum no na. Kuv nyob puag tod tua, tua pom tus ko tw xwb ces lam tua li xwb na. Xav qhov xyov puas raug no. Teb cas ya plho ib tug liab ploog rau tid lawm thiab, los ob tug ua ke na. Ces kuv xav qhov ntshe tsis raug na, kuv los saib ua cas los txog no nrhiav nrhiav ua cas nyob tib pob khlej qhov no xwb na tsoom phooj ywg na. Ya ib tug rau tid na, tim qhov tauj tid na, tid na, tim kuv tus ntiv tes tim qab tsua tim no na. Ya ib tug ploj tid ib pliag wb mam dib, wb mam li mus nyob puag nram hav nram dib seb nws puas tuaj nrad na. Tus tim no mas ploj rau tim no tim cov tauj tid xwb. Nws nyob tam sim no nws nyob hauv cov tauj hauv na. Ces ib pliag kuv mus nyob puag nram hav nram dib na. Yog lawv ib tug no zoo siab tshaj plaws, loj kev ib yam li tus qaib qus na. No ne, liab ploog cuag tus qaib qus no xwb. Teb sab ko taw thiab. No qhov nej pom no na tsoom phooj ywg saib na, lom zem tiag tiag. Tuaj peb lwm rau lwm no na. Lwm thib plaub lwm no, lwm thib peb tuaj rov qab lawm. Tsis laib tua, ho ob lwm xub thawj ces tuaj tsis laib tua thiab na. Twb xav qhuas tsis laib tua na, tseem laib tua thiab, zoo siab kawg nkaus li na. Ko tw loj ntev kawg nkaus na tsoom phooj ywg saib na. Kuv pluav zaub. Wb mus dib tus sab tid na tsoom phooj ywg saib na. Laib kiag muab rau kuv tus tub tuav na. Tus no tsi? Tus no tsi loj loj ko? Qaib txwv los? Qaib txwv los yog dab tsi? Tub zoo siab tiag tiag ne. Loj tshaj saib soj. Puas loj? Lub npe hu li cas na tus noog ko na? Koj puas paub? Tsis paub. Cas tseem tsis paub thiab. Qaib txwv xwb los as? Puas yog qaib txwv? Ha? Yog. Hnub no koj tuaj khaws qwj tua ntses tua noog puas yog? Hais tias yog pais. Npaj no na, pais puag nram no. Tus ko yog tus dab tsi ne? Qaib qus los yog qaib txwv na? Qaib txwv los? Kuv tus tub laib tus qaib txwv tiag mas no. Ib pliag rov qab tua ntxiv yom. Koj ob peb tsawg tus lawm? Peb tug. Ua li mas pais, pais koj peb, pliag mam tua dua. Noog loj tiag tiag yom. Ub, ai tiag tiag. Laib tus noog loj tiag tiag, laib tus qaib txwv na, kuv tus tub tias tus qaib txwv no nqa ua ntej loo xwb ntag npaj no. Tua tsob ntoo no xwb, cov tauj ntawd xwb. Tua ntawd xwb na. Qhov nyob puag tod ces nws ya tim no tuaj ntawd ces tua kiag. Tshuav ib tug na. Maj mam lawm. Ua zej tob tob maj mam lawm. Tus tub mas keej tiag tiag, tsoom phooj ywg saib laib noog thiab mas muaj siab tiag tiag. Tus yees rau puag tid xwb. Maj mam na. Maj mam lawm, maj mam lawm, tob tob lawm. Mam ev. Ua laib noog loj tiag tiag yom. Mas. Mas, pais ho, pais puag nrad mas koj pais pais pais.